Ahakoa ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga ki ngā ture waipiro, e whakapono ana ētahi he ngoikore tonu. Ahakoa ēnei momo whakatūpato kei te mate tonu te Māori i runga i ngā huarahi o te motu, ko te waipiro te take. The government needs to do everything it can to send the strongest message it can that that's unacceptable behaviour. Ahakoa ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga ki ngā ture waipiro, e whakapono ana ētehi he ngoikore rawa. Tautoko atu wētahi, engari e hurihuri atu, mai i te tīmata o tō rātou tū i roto i te kāwana, i kī atu rātou e nekeneke haere atu te counter mō te unuunu i runga te waka. Hei tērā tau kāore e whakaaetia te inu a te hunga hara, rātou hoki kei raro ō rātou pakeke i te 20 tau. Engari taihoa ake mō te rua tau kia kite mēnā ka tīnihia ngā ture mō ngā kaihautū waka pakeke. Ko te whakahē, he ngoikore, he whakamā hoki te kāwanatanga. We can't police every roadside curb in every corner. We need to take people with us and we need New Zealanders on a large mass scale saying they want to support those moves and I don't think we'd made that case to them yet. Engari ināianei kei kua huri atu rātou, kāre e tae atu i reira. Waiho atu rātou te take e pā ana ki te mahi a tātou i roto i te kāwana. Kāre e mahi ahau tēnei. I te mutunga ake he mahi tōrangapū noa iho tēnei. Kāore a Nāhinara i hiahia kia tū anō rātou hei kaitohutohu i te iwi whānui, nō reira ko ēnei momo mahi, ka kitea tonutia a ngā rā kei te tū mai. Roihana Nuri, Te Karere.